Alors il faut dire que la présence du monde ici ce matin, c'est dû au fait que nous tirons vers la fin de notre année scolaire 2022-2023. Donc aujourd'hui est choisi pour la clôture de fin d'année. Donc nous avons jugé bon et opportun et convier les parents d'élèves pour une clôture, une cérémonie à laquelle nous allons offrir des bourses et des prix pour les meilleurs élèves de l'année scolaire, Inch'Allah. Alors, ce qu'il faut retenir, c'est qu'au sein de Darul Irshad, on a différents types d'enseignement. Alors, premièrement, il faut savoir que le complexe scolaire est un centre de mémorisation du noble Coran. Et dans ce centre, nous pouvons avoir l'enseignement classique, le primaire qui va du CP1 jusqu'au CM2. On peut avoir des élèves qui suivent l'enseignement classique et qui mémorisent le Saint-Coran. En plus de ça, on peut avoir des élèves qui font l'enseignement arabe et qui mémorisent le Coran. La précision qu'il faut donner, c'est que ceux qui font arabe et mémorisation ne font pas l'enseignement classique, le français. Maintenant, ceux qui font l'enseignement classique, qui est le français, eux, ils font l'enseignement classique et ils mémorisent le Coran, mais ils ne font pas l'arabe. En plus de ça, on a le post-primaire qui va de la sixième en troisième pour l'enseignement général. Et on a aussi la technique. Donc on a le génie civil qui va de 6e AP et à AFP2 et l'année prochaine on aura AFP3, Inch'Allah. Donc c'est comme ce que je disais en début de mes propos, on a eu à donner des bourses et la bourse ici, c'est une somme qui va couvrir la scolarité totale de l'année scolaire à venir. Alors donc, on a eu des élèves, par exemple ceux qui sont au primaire, qui ont eu des bourses de 270 000 et ça couvre la scolarité totale. Il y a eu des élèves aussi qui sont au niveau du collège, dont la scolarité va jusqu'à 430 000 et il y a d'autres qui, la scolarité, ça va jusqu'à 500 000 et ils ont eu ces bourses-là parce qu'ils ont bien travaillé. Et Inch'Allah, l'année prochaine, c'est l'école qui va s'en charger de leur scolarité. Et l'appel à lancer que nous avons à l'encontre des parents d'élèves, c'est que il est vraiment très sérieux que nous nous tournons vraiment sur l'éducation de nos élèves. Alors il faut savoir que le meilleur cadeau que l'on puisse donner à son enfant, c'est l'éducation. Et aujourd'hui, ce n'est plus comme avant où trouver une école de confession islamique où nous avons les enseignements religieux et nous avons l'enseignement classique était compliqué. Aujourd'hui, alhamdulillah, des gens ont, en tout cas, avec leur volontariat, voilà, enlevé de leurs sous, construit des établissements où vous pouvez inscrire votre enfant. L'enfant, il peut étudier sa religion et aussi étudier l'enseignement classique ou bien l'enseignement technique, voilà, qui va lui servir, Inch'Allah, ici-bas. Donc nous demandons vraiment aux parents d'élèves de se tourner vraiment vers ces écoles-là. Parce que c'est dans ces écoles que les enfants seront bien éduqués sur le plan islamique. Et aussi c'est des meilleures écoles où les enfants pourront étudier l'enseignement classique. Oui, il faut dire qu'on a des inscriptions qui vont commencer à partir de demain, lundi demain. Et les inscriptions et les réinscriptions vont commencer. Et ici, il faut dire que le régime internat, nous prenons que des garçons uniquement. Voilà, on peut prendre des sœurs, mais c'est au niveau du collège. Et les sœurs aussi, quand elles viennent, elles sont obligatoirement sous le régime externe. Alhamdulillah, yaa neemã wʋsgo, yaa neemã wʋsgo tɩ d pʋʋsd Wẽnnaam pa tõe n sa ye. Ned mim tɩ rũnnã d sɩd yõgename tɩ yaa n na n kõ kambã vʋʋsgo bãmb mis n zĩnd ka karengã période gilli n wa tʋg n na n yalsa tɩ vʋʋsmã me sã n kẽd wa qur'ana zĩigẽ beene wã vʋʋsem ka be qur'ana sõma pʋgã ãdem-biig wakat fãa gilli la n yaa gãnegra karengã na kẽndr me ya woto yẽ so tɩ d na n kõ b sore tɩ b tog n kule n tog n vʋʋse la b lebg n waabo ka rẽ t'a tõkd ne wa tõnd me sẽn zĩnd karengã kita sõora n ta tõkd ne wa kambã karengã wa rulsgã wɛɛngã wã mikame tɩ tõnd me sɩd talla neba d modga neba n na yɩl n tɩ rulsga tall pãnga ne biigã n tõe n duls alkadr wʋsgo ne sẽn tõe n dulsi tɩ muraja wã me bee tɩ bee kambã pʋga ned sẽn wa tɩ yʋʋmda tɛk woto a tõe n paama sẽn ta wa hizba nu bee sẽn yɩɩd wotone ne sẽn mik tɩ ned n tõe n paame n duls tɩ ta wa hizib pistã la zaka tɩ yẽ fãa yaa sẽn be tõnd kambã pʋga tɩ pʋɩ buk bukme n dulsd qur'ana la karemd nasaarãnda bãmb me beebe tɩ bãmb nengẽ wã bãmb rulsgã pa tʋlg n kẽngd wʋsg wʋsgo wa neb la nins b rulsg sẽn yaa alqur'ana bala bɩ naaga madrasa wã ye ne sẽn mik tɩ d pʋɩ vɩta tɩ zaabrã la francais wã rãmb dulsd alqur'ana. Neb nins b sẽn dulsd alqur'ana yen-yen pa naag bũmb a to wã, bãmb yaa yibeoogo, ne neb nins b sẽn karemd madrasa, bãmb me yaa yibeoogo, tɩ yaa bãmb pʋgẽ wã la ruls wʋsga rãmb tʋʋl n yita ne sẽn mik tɩ bãmb vɩʋʋgã yalmame n yɩɩd buka yembrã n ta tõgd ne madrasa zĩigẽ wã. Mikame tɩ beene mosã tõnd karen-dotã yaa karen-dotã naase. Karen-dotã naasã me, d pẽgda Wẽnnaam, résultat wã yɩɩ sõma Wẽnnaam sakrã loogr poore. D mikame tɩ CP1 wã beene wã d maana 100%, karen-biisã fãa gilli pasdame Wẽnnaam sakrã loogr poore. Leb n bee karen-biisã pʋga, tõnd me sẽn gũus n gese, mikame tɩ b niveau wã menga C4 tõe n long b wa CP2 wã, tɩ b kẽng wa CE1 n da wa karen-biisã yoobe. CP2 wã karen-doogẽ wã me, beene wã Wẽnnaam yolsame tɩ d maan 100%, karen-biisã fãa gill paasdame n na n kẽng wa classe la ning sẽn wata wã. CE1 wã classe wã be mosã la d mik tɩ sẽn ta karen-biisã yiibu n ka paasde, tɩ bãmb beene wã bãmb pourcentage pa tʋlg n yɩ 100% ye. CE2 wã me, Wẽnnaam yolsame, bãmb me pidsame, karen-biisã fãa gill longdame n na n kẽng wa CM1 wã. Wẽnnaam sãn taasd vẽen ne laafɩ tɩ d na n yõgename tɩ CM1 karen-doogã me zĩnde n kẽed wa madrasa zĩigẽ. La alqur'ana zĩigẽ wã mosã sẽn wat wa vẽer mosã, tõnd me yãabã pʋgẽ mosã d na n degla wa yɛl mosã t'a wa sõng tõndo la pirs tõnd mosã tɩ wʋma meng yɩ yol-yole. Ned sẽn mi tɩ d na n programme tɩ biise wa sɩka wa daarul irshada pʋgẽ kaane wubra sẽn yaa zu-raoogã, yẽ sãn yãka toogo wa tõnd alqur'ana zĩigẽ wã, d tõe n gesame n mi biigã sẽn na n paam wa alkadr la ninga wa yʋʋmdã pʋga, tɩ bilf n zemse tɩ kʋɩme n tabend ne biiga a muraja a wɛɛngẽ kɔa Wẽnnaam sakr loogr poore. Alhamdulillah, yẽ soaba n yaa bũmb sẽn ka kongde tɩ tʋʋm buudã fãa wat n taa alhaale tɩ zu-leesã be wakat ninga wat n gĩda m menga. La tõnd sẽn min tar wa zu-lees ne kambã rogdba, mikame tɩ yaa wa zakã pʋka min degl wa na kẽnda, tɩ bãmb me sõm n sõng tõndo wa kambã zãab wɛɛngẽ wa bilgr buudu b sẽn kuiis wa wotone wã. Nina tõe n kuilame n lebg n wa tõnd me sẽn da sem n wõta paam bũmb ning ka wã, tõe n tʋg n paa zakẽ t'a yeb n le watẽ. A sẽn wata wakat kãngã, tʋʋmdã na n yɩ toogo saamã na n yɩ lebg n wa après n wa get n tɩ yaa wa biigã karengã pa kẽndi mik sẽn wa tɩ yaa zaalem sẽn pa tõnd lebg n le kẽes yẽ soaba la d yaoog n le avancer. Bõn yẽ me yaa zu-leese sẽn be be wa saam dãmbã wɛɛngẽ, inchallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, pʋʋsda Wẽnnaam baraka, Wẽnnaam baraka poorẽ d pʋʋsda karsaam dãmbã baraka la ningd b doose ne bũmb ninga bãmb me sẽn yãna kiuugã tɛka pa tɩ yetɩ kiuugã pisa a woglame a rat n yɩɩga kiuugã wã. Bãmb sẽn dɩk bũmb ninga ning kambã zutẽ wã, Wẽnnaam la yaooda, Wẽnnaam yaooba. Tõnd sũur yaa noor ne bũmb ninga sẽn dɩkd n kõt kamba d kot Wẽnnaam kell n taamdame ne woto la Wẽnnaam yẽega yĩsi tɩ yɩ wotone ka a me n paam boond bɩ d kot Wẽnnaam maan baraka tɩ alhamdulillah, tõnd sũur yaa noogã. Alhamdulillahi rabbil alamin, d pʋʋsda Wẽnnaam baraka, d pʋʋsd école la fondateur dãmba ne b directeur dãmb baraka ne yãab ninga b sẽn yãnde n na n sõng karen-biis kẽere sẽn yẽeg b menga n pirsba n boo bãmb me dépensɛ tɩ rũndã me tẽngã sẽn be zĩig ninga wã ka reeme. Fo me sã n zĩnd tɩ boe tɩ a fo biigã Wẽnnaam sõngr poorẽ yʋʋmd sẽn wate école la na n dɩka a charge t'a karme tẽedame tɩ yaa poa la b sẽn boog n bas fooma ba yaa tus piigã ka reeme tɩ fo wʋm t'a 25 la zaka, 24 la zaka, wʋmde tɩ 30 a yaa yel-bedre tɩ b ningd b la doose la d kot Wẽnnaam kell n paas bãmb me paoongo la Wẽnnaam yẽeg bãmb me yĩnsi la kell n paas bãmb me pʋtẽ tɩ b ket n tẽedẽ n sõngd d woto tɩ tõnd sũur yaa noogo, inchallah. Rag n yaa lislaoongã kibɛ ne yãmb sẽn dag n paam n kelgd ne 1h de l'islam point net. حي على الفلاح.